An domadder begréissen ech iech dann zum éischte Switch Video op mengem Channel. Jo haut schreiwe mer de Freiden de 24 Mäerz an gläich ass 8 Auer an da geet déi éischt Session vun der Splatoon 2 Global Testfeier lass. Ech kucke lo gespannt op d'Auer fir dann um Punkt 8 hoffentlech kënnen ze spillen. Ech maache mol nach direkt den Toun e bësse méi lues. Déi Musek se ass einfach epesch. So. Dir hutt jo elo den Ufank gesinn, et ass just een erëm dee verpennt huet dat dat elo um 8 ass. Dee spillt nach The Legend of Zelda, mee de Rescht vun de Kollegen ass schonn um laueren fir dat et endlech Punkt 8 Auer gëtt. Ech kucken op den Timer an et ass eben elo domadder kucken ech eben och iech dat Ganzt ze weisen, meng éischt Reaktiounen zu allem an fir de Rescht gesi mer et. Déi App huet ee kënne virun enger ronn enger Woch mengen ech eroflueden an huet en am Viraus bëssen ze maachen, well se huet awer e puer Megabyte. Sou, et ass Punkt 8 Auer, dat heescht am Fong misst jo elo goen. Voilà, et geet scho, perfekt. Also dee Problem hu mer elo net, datt mer do schonn e Feelercode krut hätten oder sou. Ok, ok, ok. Ah, lo kann kënnt nach Tutorial hei ze maachen. Ok, dat heescht hei. Ah, da kritt schon alles erklärt, ja. Gesäit schon mal fancy aus. Kann ich viru goen? Nee, ich muss mal nach do. Okay, aber das nächste Mal auch do. Voilà, so den Standard-Tutorial. Muss man den nach fir d'éischt packen. Ass e bësse schued, dat dat elo vun der Zäit scho fortgeet. Äh, guck mal hei. Gyrosender kennt schon alle aus. Muss ich mich halt wahrscheinlich dran gewinnen. Muss ich, wie viel muss ich da lo machen? Oder ass et a gewësser Zäit muss ich irgendwie ein Ziel erreechen? Ah ja, dat ass eppes Neies, äh, wann dat do net gewinnt ass. Oh Gott, déi Gyrosendersteuerung. Muss ich dran gewinnen. Können wir leider haut net ausschalten. Voilà, do kann man nach sprangen, ne? Muss een alt kucken eens ze ginn. Okay, domadder gëtt dann den Bomm benotzt. An voilà, genuch opgewärmt. Tipptopp, mir hunn also den Tutorial gepackt. Dat do geet och nach ëmmer. I like it. Sou. An dat war dann den Éischten. Sou, elo kann ech mol eppes auswielen, wat mech och interesséiert, nämlech déi Klecks Doppler. Dat sinn mol déi fonkelnei. Déi kann ech elo hei bei Optiounen och. Sou. Voilà, eppes, ech kann et awer änneren. Sou, Bewegungssteuerung ass wonschgelift aus. Sou, Empfindlechkeet ass och gutt. Farbhilfe. Brauche mer net. Fäerdeg. Tiptop. Also et ass e bësse méi spontan dat Ganzt. Mat dëser Waff wëll ech kämpfen. Ja, a let's go. Ass scho gutt, dat se Gyrosensor direkt ausstellen, well et si jo Leit wéi bei Breath of the Wild, déi kritiséieren, dat dat net méiglech wier. Sou, Kämpfe ginn gesicht. Da gi mer elo an den éischte Splatoon-Kampf. An kee kënne scho leider dobäi. Do ass nach Teammitglied, Startpunkt. Ok, interessant. Bon, mir genéissen also dann den éischte Match. E Revierkampf, ganz traditionell a Korallenviertel heescht déi Map dann do, déi mer och scho virdru e bëssen ugespillt hunn. Wann ech et richteg verstan hunn, sinn zwou Maps haut méiglech. Dat do ass mäin Team. An damn, gesäit dat fancy aus. Okay, kann ich dat erëm aus? Voilà. Dat heescht, do kéint ech se. Bon, mussen eis bëssen untesten dat Ganzt, mee et gesäit awer zimmlech anstänneg aus. Kucke mer mol hei vläit e Géigner ze fannen, och hei. Ah, der mierkt, dat ass den Ufank vun engem. Okay. Ah, den éischten Ëmbréch, dat ass dann den éischten Doud. Oh shit. Bon, dat do ass och eng nei, nenn ech mol einfach Ulti. Muss ech e bëssen dru gewinnen. Dat ass awer e bëssen anescht, wéi wann s de Gamepad drun has. Bon, e bëssen Taktik si mer awer drop. Wou kënnt dee lo genannt? Oh shit. Voilà, a fort ass se. Äh, mat de Maps gëtt ganz interessant. Oh Gott, do mierken awer ass e bësse laggy, ne? Voilà. Voilà, dat do klappt jo perfekt. Holy moly, also déi Waff gefält mer lo schon. So. Hm. Also et mierkt een eben, et si lo vill nei Leit dobäi, déi nach ni wahrscheinlech Splatoon gespillt hunn. Gott, ech hunn ëmmer de Problem ass, dat war soss ëmmer d'Sprangen, dofir maan ech dat do déi ganz Zäit, dat muss ech ëmmer mech mat B elo ugewinnen. Ah Gott. Nee, et ass awer vun der Steierung hier, kanns net bemängelen. Voilà, dat do wär och gutt. Hätt en net elo schon déi éischt hei mat Zero Deaths packen. Mir vergiessen net ëmmer anzefierwen och he. Ech kann et och elo zielen, ech hu ganz instant op mäin Controller gekuckt, well et ass einfach Gewunnecht. Ah fuck, an domat stinn mer dann déi éischt Kéier. Esou gesäit dat och aus, mee et ass awer gutt gemaach. Kann ech elo mam Mix, voilà, do ass de Cool zu mir, dat heescht do ass näischt Neies bäikomm. Sou sou, mee ech mengen dat do gesäit net sou gutt aus fir eis Ekipp. Sou, kucke mer e bëssen hei eis drun ze ginn. Mengen ech, oder si mer net zu, zu 4 wéi 4? Ah, shit! Da sinn awer e puer derbäi, déi kënne spillen, respektiv musse sech och e bëssen aspillen. Mee déi do Klecks-Dopplerwaff gefält mer richteg gutt. Mee dat do wäerte mer wahrscheinlech da verléieren. Ass dat e schlecht Omen fir de Rescht vu Splatoon? Ah shit, ja bon, wa mir do esou verléieren, jo wat ass dann lass, Kanner? Voilà, een ass guer net méi do, ne? Ja. Dann muss en an der Ënnerzuel spillen. So, ah ja, nach zu Schluss bëssen Astellschutz kréien, voilà, zwee Defs. An domat déi éischt Partie gespillt. Wann der mech elo frot, déi éischt Impressiounen. Ah, do ass déi kleng Kaz, gefält mer. Ja, leider verluer, mee et, wann der mech awer frot, et ass eng Differenz tëscht Splatoon 1 a Splatoon 2 awer e bëssen ze gesinn, och wann d'Leit dat elo erëm net wëllen héieren. Voilà, 9, 3 ass jo net schlecht. Ech war Carrier vun eiser Ekipp a wann s an der Ënnerzuel, wat war hin, ok, 1000 Punkten ass meng ech nei, soss war et ëmmer 300 wann ech mech net ieren. Dat heescht do gouf et och eng Ännerung. Sou, ech kucken eng Kéier mat hinnen hei eppes ze sichen. Also wierklech leider net mat Kollege méiglech dat Ganzt ze spillen, mee et ass jo wierklech eng Stonn laang just wou ee kann zesumme spillen. Do ass e Chris dobäi, ech hoffen mol net dat dat de Reaper ass, dee misst awer Reaper och heeschen, oder? Bon, weess ee jo ni. Wann et en ass, da laache mer herno eng Ronn. Also wierklech, de Problem ass e bësse mat der Karte, ass komplett nei. Kann ee vläit herno nach alles am richtege Spill astellen, wéi ee wëll, mee ech sinn iwwerzeegt, mat e bëssen Training geet dat do. Dir elo gesinn, ech hunn déi éischt Bilanz 9, 3 gespillt. Ka mech do net beschwéieren. Elo, et war natierlech och do zwee Deaths, déi waren onnéideg, mee ech sinn begeeschtert. Voilà, an dann ass Molluskelbude déi nächst Map. Vum Design hier mierkt een awer och eng Differenz, do kënnt der mer zielen, wat der wëllt. Sou, de Chris ass déi aner Säit, vläit ass en et jo. Ja, da gëtt ja keng Verfiessel. Oh Gott, ech muss mech einfach dru gewinnen, B dann ze drécken. So. Da sind wir ganz arschig. Voilà. Okay, an dat do ass dann déi... Interessant. Also dir mierkt, et sinn nei Saachen an et schengt mer awer och schwéier dat tut. So, kucken mer, wat ech do packen. Voilà, dat kréie mer ganz gutt hin. Ah, dat ass elo e bësse schissi. Jep, well ech kommen net genuch rop mat menger Spezialfäegkeet. An da stinn ech hei perfekt. Also dat ass schonn, et geet erëm esou dat Ganze eng iwwerpowered, iwwerpowered Spezialwaff. Mee nee, nee, wann s dat do, dat do ass gutt gewiescht, fir dat elo och mol ze gesinn. Mol op hien hei op Besuch kënnt. Ah, da brauch een Hëllef an hien huet keng Faarf méi. Do spillt een déi éischt Kéier Splatoon. Sou, dat ass de Chris gewiescht. Hoffe mol net, dat eise Chris awer soss dat do héiert. Autsch, dann huet mar eppes mat. Ei, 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 si se lues, Kanner. Ja, do gesi mer also och d'Waff, d'Oplevelen ass erëm méiglech. Mee I like it. Okay, de Roller muss ich auch noch probieren. Oh, dat do war gut gespielt. Ja, komm mal hei bisschen. tricksen. An do sinn déi Curlingsteiner, ne? Kucke mer mol, ob déi eppes hëllefen. Eis bëssen eng Kéier domat anzespillen. Oh Gott, do krut ee Disconnect. Also dir mierkt, et ass awer e bëssen déi Switch-Problematik mam Internet. Oh shit, séier hei fortkommen. Da voilà, flüchte kënne mer och nach iergendwéi. Dat ass och gutt gelong. Voilà, nach e Curlingstein erofgeheien. Also deen, deen wäert ech selbst net favoriten. Voilà, dat do ass perfekt Teamplay, do kënne mer Hotel ophuelen. An hei ass wierklech, do mierkt een awer, dass sou, deen hu mer nach schéi krut, holy moly. Sou, I like it. Mee dat do wäert dann déi éischt Partie sinn, déi mer hoffentlech nach nees mol gewonnen hunn. Perfekt! Sou, do war Spooky Icarens an den Himux gutt dobäi. Sou, da géif ech nach eng Kéier eng ännere ginn, eng Kéier erausgoen. Dat geet. Voilà, de Chris krut Disconnect, war hoffentlech et eis a mat 8, 2 denken ech, hu mer awer net sou schlecht gespillt. Gott, dee Grinsert vum Inkling gefällt mer lo schon rem. Noch ein Kampf? Nee, ech wëll gär raus. Sou, dann huele mer lo de Roller, de Klecksroller. Mhm. Si erkläre wierklech alles en Tutorial-méisseg och ufanks do. A mir sichen eise Kampf eraus. Sou, do ass och leider kee Kënschtler dobäi, mee de Moment, ech mengen all Mënsch spillt an d'Leit hate jo e bëssen Hoffnung awer dat et zesumme kéint spillen, mee nee, also sidd scho frou dat mir iwwerhaapt ronn 3, wann net souguer 4, 5 Méint am Viraus eng Kéier Global Testfire kënne spille fir eis en Image vum Ganzen ze maachen, e Bild ze maachen. Voilà, da kucke mer elo mol mam Roller wéi dat da geet. Den ass bësse méi lues ginn. Ja. Ah, interessant. Oh shit. Oh damn it, décken den do ka spillen. Nee, Roller iwwerzeegt mech grad net sou, mee de Problem ass, Roller huet och an Splatoon 1 deemools esou eng eng Entwécklung matgemaach. Voilà, dat kënne mer awer och nach e bëssen, dat heescht. Ja, guck mal, am Anfang rond ze rollen. Geht dat do och? Ah, dat geht leider net. So, dat geht. Oh mein Gott, dat ass cool. Ah, mein Gott. Nee, na, wësse mat den äh, Steierung muss ech ëmgewinnen, well wann du Gamepad ëmmer virdrun an dem Grapp has, Voilà, ech mengen awer och du Romeo iergendeppes wéi s de och ëmmer geheescht hues. Mee de Roller, wann sech bëssen agespillt huet, geet awer och gutt. So, kucke mer eis emol un, wou kënnt. Wow, dat war Death versus Death Situatioun, mee dat ass och cool. Jo, hm, interessant. Also ech sinn am gaang e bësse mer Iwwerleeungen Gedanken ze maachen mat deem Roller. Voilà, Menu hu mer elo krut. Ah, war schued, datt mer deen do net kruten. Ee Pixel huet gefeelt. Am Klecksroller gesplattet ginn. Ah, hei ass och, kann mer dat och eng kanaliséieren, do ass och dru geschafft ginn um Startpunkt. Maachen ech awer e bëssen eng bewosst gär eng Differenz tëscht deenen zwee Spiller. Ah, oh shit, dat do war schlecht. Mee bon, wann s de déi do hannendrun hues, weess net, wat e soll maachen. Sou, do huet do huet schonn ee keng Loscht méi. Hei, sou geet dat. Wéi kann een derbäi sprangen? Ah, sou. Ok, esou kann dat sech bei ee sprange loossen. Interessant. Also dat ass wierklech, muss een eng Kéier ouni e Gamepad sech dat Ganzt ugewinnen. Dat wäert eng laang Entwécklung ginn. Voilà, an hie stierft net. Sauerei, esou et gëtt hien net. Mäi Kolleg vun dësem Let's Play, oder Let's Show besser gesot, als eenzeg Video. Domadder hu mer dat do Héichhaus verluer. Jo, déi do waren einfach ze gutt. An ech denken, mir si elo bei 15 Minutten. Da maachen ech nach eng Kéier de Sniper, fir ze kucken, wéi dat ausgesäit. Ah, dës Kéier war awer och net MVP. Déi Roller loung mer net sou richteg gutt. Mä der gesitt och, eis ganz Death Ratio war net grad immens. Sou. Also bis elo Favorit natierlech de Klecksdoppler, mat deem léisst spillen. Mam Sniper ass och näischt Neies. Ech ginn awer eng Kéier ronn, denken awer mam Klecks dann e bësse mech gär aspillen. Sniper war ech ni a Splatoon 1, dofir wäert ech hei elo och net vill domadder mech befaassen, denken ech. D'Kämpfe fënnt awer natierlech direkt zimlech séier. Ech kucken eng Kéier wat déi aner Leit sou schreiwen an der Zäit, well mir sinn alleguerte grad um Suchten. Voilà, ech kréie schon hei vum Gilles, wéi wat hu se sprangen op d'Bee gemaach, ech drécken dauernd X. Ja, ja, Gilles, also, ups. Dat ass dat, wat de Problem, deen ech och hei grad hunn. Wat, also, et gëtt schon eng Differenz, dat Ganzt. Sou, mir hunn elo hei en hoffentlech e gutt Team, mat deem mer nach eng Kéier se fäerdeg maachen. An d'Outfits, ech gefale mer awer och esou. Also Kleckser huet sech net vill geännert. So, du hast keng Chance. Auch du warst fort. Äh, geht dat do? Okay. Da muss man nach üben, wéi déi do Spezialattack geet. Dat war dat si nix. Das war nix. hm, hm. Das ass bësse schwiereg. Ech sinn ebe forcéiert, haut dee Video schon ze maachen, well ech de ganze Weekend kaum Zäit wäert hunn. Oh shit. Kommen dat do nach eischt ze meeschteren? Oh, do war nach een. An dee Bam schützt mech gutt. Ah nee, do passt guer net op. Wat mëss du dann, Max? Ja, mir sinn e gutt agespillt Team, wéi et ausgesäit. An do ass e Sniper iergendwou ënnerwee. Okay, dat do sinn d'Bomben. Da kucke mer dat do mol eng Kéier. Okay. Muss man e bëssen ähm, üben, mee wann een e bëssen eens gëtt. Ja, du muss man vielleicht snipen üben, kommt. Äh. Hm. Bon, mir ginn mol e bësse viru, mir loossen dee Sniper de bëssen och mol sech aspillen, well esou spills de kee Sniper. Ah, shit, dat war gutt gespillt vun hinnen. Oh, hei ass e Kolleg, dee wëll gär stierwen. Okay, mir stierwen zu zwee. Wisou net? Vun der Leitung hier, ech hunn, dat kann ech och nach erzielen, dat ass eben den éischte Switch, déi éischt Switch-Opnam. Dass, Dir wëssen alleguer, dat e bëssen Problem huet mäi Router ze fannen, duerfir hunn ech iwwert de Computer elo en Hotspot. An Dir gesitt awer, esou schlëmm ass dat och net. Ok, lo musse mer oppassen, deen huet, deen huet geblénkt. Ah, mir kréien dat do iergendwéi bal hin. Also si mussen och nach e bëssen, oh dat do war Battle géint Battle, dat war och interessant mol ze kucken, wéi dat ausgesäit. Sou, mir kucken dat nach eng Kéier ze üben, fir bei een ze sprangen. Ah, hie steet do, dat ass och mäin Held. Mee et muss ee sech bëssen dru gewinnen, mee elo fir déi éischt 20 Minutten, wou ech hei spillen. Ah, dat do war High Ground Definitioun, dat heescht einfach, hie war méi héich. Duerfir hat e mech och krut an ech elo bëssen och Analyséiert vun deenen neien Symboler, do ass elo net vill Neies direkt mer an d'Aan gefall. Mä jo, dat do denken ech hu mer och leider Gottes verluer. Yes, zwar och bësse méi knapp wéi lescht Kéier, wou mer jo zerstéiert gi sinn. Ech mengen dat war et da vu menger Säit aus. Ech wäert dat Ganzt elo nach e bësse genéissen. Dir hat elo dann 20 Minutte mat mer feedbackméisseg. Ech sinn iwwerzeegt. Voilà, 5, 5 Bilanz gehat an fir de Rescht. Et wäert Splatoon 2 am Summer op mengem Channel erauskommen. Bis nächst Kéier, allez, ciao ciao.